ein tad nefol. Ymgrymwn yn hawelwch dy bresenoldeb, a thrown ein bywydau tuag atat. Un cyfareddu gan dy sancteiddrwydd, un cofleidio gan dy gariad, ac un cywiro a'n cyfeirio gan dy air. Rhod ysbryd i'n cynnyrthwyo i weddio, a gwrando'n dy syfiadau. Ti yr hwn a wrandewi weddi, ata ti y daw bob cnawd. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn ymuno ni eto bore hwn. Croeso cynnes i chi, gobeithio gewch chi fendith o gydaddoli yn ni heddi. Yr oedd ef yn gweddio mewn rhyw fan, ac wedi ddorffen dywedodd un o'i ddisgyblion wrtho, arglwydd, disg ni i weddio, fel y dysgodd Ioan yn tai ei ddisgyblion ef, ac meddai wrthynt, pan weddiwch, dywedwch fel hyn.
Dad, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas. Dyroi ni o ddydd i ddydd ein bara beinyddiol, a madda i ni ein pechodau, oherwydd yr aduninen maddau i bob un sy'n troseddu yn ein herbyn, a phaid a'n dwyn i brawf. Yna meddai wrthynt, pe bai un ohonoch yn mynd at gyfaill ganol nos a dweud, gyfaill rhofenthig tair torth i mi, oherwydd y mae cyfaill i mi wedi cyrraedd acw ar ôl taith, ac nid oes gennyf ddim i'w osod o'i flaen. A phe bai yntau yn ateb o'r tu mewn, paid am blino, y mae'r drws erbyn hyn wedi folltio, am plant i gyd yn y gwely, ni allaf godi roi dim i ti. Rwy'n dweud wrthych, hyd yn oed os gwrthi ef godi a rhoi rhywbeth iddo o achos i cyfeillgarwch. Eto, oherwydd i deirni di-gywilydd, fe fydd yn codi yr hoedd o gymaint ag sydd arno eisiau. Ac yr wyf fi'n dweud wrthych, gofynnwch ac fe roddir i chwi. Chwiliwch ac fe gewch. Curwch ac fe agorir i chi. Oherwydd y mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a'r hwn sy'n chwilio'n cael, ac i'r hwn sy'n curo, agorir y drws. I dawel lwybrau gweddi o arglwydd arwain fi. Geiriau elfed yw'r rheini yn dyfe. I dawel lwybrau gweddi o arglwydd arwain fi. Fe rhoddodd Iesu Grist bwyslais mawr ar weddi yn ystod ei fywyd. Ac oedd ei ddisgyblion yn gwybod yn iawn pa mor bwysig yr oedd gweddi ym mywyd Iesu. Ond yn ôl ein darlleniad ni heddi, o'r unfed bennod ar 10 o Fengi Luc, mae Luc yn dweud wrthon ni i fod yn gweddio mewn rhyw fan, na gyd yn ni'n gwybod. Oedd e newydd yn weld ac aelwyd Bethania, ac wedi canmol Mair am eistedd wrth i draed a gwrando, a rhoi stŵr i Martha am ffysan yn y gegin. Ac yna fe gewn i'r geiriau hyn, yr oedd ef yn gweddio mewn rhyw fan. Oedd gweddi yn bwysig i Iesu, ac mi roedd ei ddisgyblion yn gwybod hynny. Ac fe fy'r disgyblion yn dist i Iesu yn gweddio ar sawl achlysur. Ac yma eto, welodd y disgyblion Iesu'n gweddio, ond y tro hwn, fe ofynnodd y disgyblion iddo eu cyfarwyddo hwy wrth weddio. Iesu'n dangos ei siampl iddyn nhw. Ac fel i ni'n gweld yn aml, mae siampl yn gryfach o lawer nac anogaeth yn dywe.
Pe bai Iesu wedi dweud wrth I ddisgyblion I weddio, efallai na fydde hynny wedi cario'r un pwysau. Ond fe weddiodd Iesu, ac o'i weld ein gweddion ddwys, fe ddwedodd y disgyblion wrtho fe arglwydd, disg I ni weddio. A dyma Iesu'n eu hannog nhw, I weddio'r geiriau hynny sy'n gyfarwydd I ni heddi, y geiriau ni'n ei nabod nhw fel gweddi'r arglwydd. A mae'n hyfryd meddwl ein bod ni wedi derbyn y weddi hon o ganlyniad I gais y disgyblion am gael I dysgu gan Iesu I weddio. Arglwydd, disg ni I weddio. Gweddiwch chi fel hyn, meddai Iesu Grist. Roedd I weddi rhan ganolog y mywyd Iesu Grist. Sdim ryfedd I fod y mor awyddus I ddysgu ei ddisgyblion sut I weddio. Yn gyntaf, fe weddiodd Iesu yn rheolaidd. Mae nifer o gyfeiriadau yn y Testament Newydd at Iesu yn gweddio. Fe weddiodd Iesu adeg I fedydd. Fe weddiodd pam gafodd ei demtio'n yr anialwch. Ac yr un achlysur, fe weddiodd drwy'r nos. Ar y diwrnod pam ofynodd i'w ddisgyblion, pwy yma'r terfawdd yn dweud yr wy fi, roedd wedi bod yn gweddio ar ei ben ei hun. Yna, aeth I fyny'r mynydd I weddio. Roedd e'n neilltuo amser I weddio. Roedd e'n rhan o'i fywyd dyddiol, o'i rwtîn dyddiol Mae Iesu'n llwyddo I ffitio gweddi fewn i'w fywyd prysur ac I fewn i'w sgediwl dyddiol. Ac mae ffitio ambell I beth mewn i'n bywydau prysur yn dipyn o gamp ambell waith yn diwe. Ond os yw rhywbeth yn bwysig I ni wastad yn barod I ffindo amser yn dyn ni. I ni wastad yn barod I fuddsoddi'r amser. Mae popeth werth chweil yn gofyn am amser disgybledig. Gofynnwch I unrhyw artist, neu gerddor, neu beiriannydd, neu weinidog, neu athletwr. Mae angen amser, mae angen ymdrech, mae angen dyfal barhad, mae angen stico ati. A falle bod hyn yn wir am weddi hefyd. Falle bod angen mwy o marfer arno ni. O mae y werth yn y pen draw. Os welodd Iesu yr angen I weddio'n reolaidd, pa faint mwy sydd I angen arno ni dwedwch. Yn ail, fe weddiodd Iesu yn synhwyrol hefyd. Oedd synwyr cyffredin yn nodweddu gweddiau Iesu Grist. Ddefnyddiodd Iesu eriod gweddi i'w ddibenion I hunan, nac ei les hunanol I hunan chwaith. Rhai blynyddoedd yn ôl, fe adroddwyd mewn papur dyddiol am gen o griced pwysig iawn. Ac fe glywyd y wici yn gweddio yn ystod yr ofer, Lord, get him out. Ond fe glywyd y batiwr yn gweddio hefyd yn ystod yr un ofer, Lord, keep me in. A chydau dafod yn ei foch fe adroddodd o gohebydd newyddion, how confusing this must be to God when they face each other. Pe bai Duw yn ateb rhai o'r gweddiau mae e'n clywed, fe fydde'r byd mewn drad moch. Anghytgod y fydde'n dod i'r byd, pe atebyd ein holl weddiau ni. Ydyn ni'n credu bydden ni'n gwneud gwell job o lywodraethu'r byd hwn a Duw dwedwch? Mae clywed deisefiadau sy'n gofyn am bethau di-synwyr, nad oes I hangen nhw arno ni mewn gwirionedd yn boendod. Mae'n wrong I weld Duw fel dim byd mwy na rhywun i'w ddefnyddio am resymau hunanol. Neu ddarlunio Duw fel rhyw fath o weinydd dwyfol sy'n gollwng popeth a rithro I ffwrdd i'w gegin nefol ac yn rhedeg yn ôl gyda'i tafellu o'r hyn yr ydyn ni wedi gofyn amdanynt. Fe weddiodd Iesu'n gyson, ond fe weddiodd Iesu'n gall hefyd. Fe weddiodd Iesu yn synhwyrol, ac felly a gallwn ni wneud hefyd. Yn drydydd, fe weddiodd Iesu'n hyderus. Fe weddiodd e'n hyderus. Fe weddiodd e'n hyderus oherwydd fod e'n gwybod bod I dad nefol yn gwybod I angen bod I dad nefol yn ei nabod a mae hyn yn wir amdano ni. Mae Duw yn ei nabod ni'n dda. Mae fe'n nabod ni yn well ac I ni'n nabod ein gilydd ac yn nabod ni'n well ac i'n nabod ein hunain hefyd. Mae e'n gwybod ein hangen ni. A mae e hefyd yn gwybod beth sy'n dda I ni.
a hynny'n llawer mwy nag yr ydyn ni'n credu bod ni'n gwybod beth sy'n dda i ni. Un reswm pan bod Iesu'n gallu gweddïo'n hyderus yw oherwydd yr oedd yn ystyried gweddi fel cyfrwng i adeiladu ar ei gyfeillgarwch a Duw. Bod Duw yn fawr ac yn bur ac yn holl a lluog, I fod e'n greawdwr nef a deiar, ac yn mynnu'n clod a'n mawl, a'n haddoliad, ac eto, mae Duw yn ddiw sydd yn agos ato ni. Mae o'n gyfaill i ni. Leslie Weatherhead sy'n adrodd y stori hyfryd hon, am ei ymweliad ac un o aelodau a oedd yn dost iawn yn y gwely. Ac fe sylwodd ar gader wag ochr draw'r gwely. A dyma'r claf yn esbonio i weinidog i fod flynyddoedd yn ôl wedi cael trafferth mawr I weddio. Ac fe rhannodd hyn gyda'i weinidog ar y pryd, a meddai weinidog wrtho fe beidio phoeni. Sdim angen iddo fe'n lawr ar ei lun I weddio. Sdim eisiau fe chwaith I ddefnyddio yn ryw eiriau swanc a brawddegau blodeuog. Ond fe gynghorwyd gan ei weinidog I osod cader wag o'i flan, a dychmygu Duw yn eistedd yn y gader, ac yna sgwrsio fe fel ffrind. A dyna beth nath y dyn, a dyna beth nath ar hyd gweddill fynyddoedd oes, sgwrsio â Duw fel cyfaill. Ond dyma beth sy'n iasol ynglyn â'r stori. Fe fu farw'r gŵr. Aeth o'r byd yn dawel ac yn dangnefeddus iawn. Ond meddai ferch wrth Leslie Weatherhead, am ryw reswm ryfedd, roi llaw fy nhad ar y gadair pan fu farw. Wel, doedd dim byd rhyfedd yn hynny mewn gwirionedd. Oedd e'n estyn mas yn doedd, yn estyn mas am ei gyfaill gorau. Nid ofnaf ddim ei law am tywys I, a'i gafael ynof, nas gwelaf hi. A dyna beth yw gweddi yn y marn bach dinod I. Estyn mas at Dduw. Estyn mas at ein cyfaill gorau. Do, fe weddiodd Iesu'n reolaidd. Fe weddiodd e'n synhwyrol ac fe weddiodd e'n hyderus. Gweddiwch fel hyn, meddai wrth I ddisgyblion, a throediwch dawel lwybrau gweddi gyda fi. Amen. Por
Gweddiwn. Yn sŵn dwndwr ein bywyd, yr wyt ti arglwydd yn gwrando'n meddyliau dirgel, a chri ddistaw ein calonnau. Fe ddown ni o flaen mewn symlrwydd a gostyngeidrwydd, gan wybod y fod ti'n ein gwrando cyn i ni lefaru, oherwydd y wyddos di'n anghenion, ein hofnau a'n hiraeth, cyn i ni ofyn dim oddi wrtho ti. Y tu ôl i'n siarad a'n llifeiriant geiriau, wyt ti'n clywed ein deheadau dwfn di-eiriau. Y tu ôl i'n hunan hyder hiawdl, wyt ti'n adnabod ein swildor a'n hansicrwydd. Y tu ôl i'n heiddigedd a'n beirniadaeth o eraill, wyt ti'n clywed ein llef am sylw a gwerthfarogiad. Ond cyflwynwn y pethau hyn i gyd i'th fyddeiant ac i'th arweiniad. Gan ddiolch nad wyt yn glist fydda'r ieiriau'n gweddiau, nac yn ddi hyd o'n gwir anghenion, ond yn gwrando, yn deall ac yn derbyn y cyfan, yn dy drigaredd a'r gariad di-derfyn. Arglwydd grasol, gwrandawr gweddi, disg ni rando arno ti. Mae gyda ti air i'n calonnau, i'n calonogi, ac i'n dysgu, ac i oleio'r llwybr o'n blaen. Yn Iesu Grist fe ddest di ato ni lefaru gair y bywyd. Rwy ni glistiau wrando newyddeb i eiriau ef. Geiriau o fyddeiant yn ein gollwng o'n beiau a'n pechodau. Geiriau o gariad yn gorchfygu pob atgasedd ac ofn sydd yno ni. Geiriau o gymod yn cyfeirio'n traed yn ôl at ti ac at ein cydddyn. Arglwydd, maddau i ni ein amharodrwydd i wrando arno ti ac i ddysgu oddi wrtho ti. Mor fythol newydd a grymus dair, fe eithon ni'n fyddan i'w her a'i alwad. Arglwydd, agor ein clistiau i wrando, ein meddyliau i ddeall, a'n calonnau i ymateb. Helpa ni glywed y lais yn galw arno ni yng nghri ac angen ein cyddynion. Yr rhai sy'n ymbil am heddwch lle nad oes heddwch, am lawennu lle nad oes o'n dagrau, am fywyd lle nad oes o'n cynni a newyn, am iechyd ac adferiad mewn gwendid, am gyfeillgarwch a chwmni mewn unigrwydd, am ddiddanwch mewn gofid a phoen meddwl. Ac fel yr wyt ti di rhannu dy rhoddion yn hael, helpa ni hefyd i'r rhannu ag eraill, i ddefnyddio llaw, llygad, clust a chalon, i estyn iddynt gyfeillgarwch a chymorth, mewn y fuddod i ddewyllus di. Yn enw Iesu Grist y fab, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwynele'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara baenyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eswyddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.